Эй, тышта рахат, Ивет апай. Рахат шул. Рамадан айы? Рамадан айы башланды бит. Батыр, әсәй, Рамадан айы килде! Нимә булды буга? Нишләп шул тиклем шатлана? Рамадан тигәне ни икән ул? Торырга вакыт җитте әле. Апайым да торганмы икән? Рамадан айында өлкәндәр урада тота. Акылы тәүәл, тәне һау булган һәр мөселманга урада тоту фарыз. Урада тотусы көне буе авызына бер кабым азык, бер йотым һыу алмай. Кояш байыгас кына ризыклана. Минһеҙ генә нимә эшләй булар? Өләсә миңә тип йыйып куйган күстәнәсте яшереп ашайһығыҙмы? Ай-һай! Хәйерле иртә, улым. Әйҙә, һин дә ултыр. Тышта ана ҡап-ҡараңғы. Ниңә төнлә ашап ултыраһығыҙ? Батыр, бөгөндән урада тотабыҙ. Шуға ошо ваҡытта торҙоҡ. Урада нимә була? Минең дә тотоп ҡарағым килә. Ҡайҙа ул? Күрһәтегеҙ әле. Хәҙер тотоп алам үҙен. Улым, уны ҡул менән тотмайҙар. Хәҙер сәхәр ашайбыҙ, ә кис ифтар ашайбыҙ. Көнө буйы ашамайбыҙ, эсмәйбеҙ. Ошо урада тотоу була. Урада тотҡан кеше саваплы була, улым. Былайҙа мосолмандарҙың эштәре лә, уйҙары ла таҙа булырға тейеш. Был ай беҙҙең өсөн ҙур байрам. Мине апайым да урада тотамы? Эйе, апайың да беренсе тапҡыр тота. Мин дә ҙур, мин дә тотам. Һиңә ҡыйыныраҡ булыр шул, балам. Әлегә урада тотмаһаң да ярай. Үҙегеҙгә кәрәк тә. Һин бит ҙурайҙың инде, Батыр тиһегеҙ. 5 йәш тулғанын оноттоғоҙмо? Ярай, улым. Беҙ риза. Батыр, нишләйһең, әй? Әллә ашап тораһың инде? Юҡ, бер кем дә ашамлыҡҡа теймәгәнме тип ҡарап торам. Күҙәтеүсе мин. Батыр, эләктең бит. Ярар инде, апай. Берәү ҙә күрмәй ҙә инде. Мин бит бер генә кәтлит каптым. Һин атай менән әсәйгә әйтмә, йәме? Бер кем дә күрмәһә, эште боҙманың буламы? Яңылышаһың, туғанҡайым. Беренсенән, урада тотоу кешегә үҙенә генә кәрәк. Ә икенсенән, Аллаһы Тәғәлә һәр ваҡыт бөтәһен дә күреп тора. Белмәйнеңме ни, иҫәркәй? Ысынмы? Белмәйнем шул. Аша, Батыр, аша рәхәтләнеп. Ваҡыты еткәс, ҡушылырһың беҙгә. Әсәй, ниңә бөтәһе лә Рамадан айы етте тип ҡыуана? Мосолмандар өсөн Рамадан шатлыҡлы ай. Был айҙа кешеләр тик изгелектәр генә эшләргә тейеш. Рамадан айында эшләгән һәр эш 70 йә 700 тапҡырға арттырып һанала, ди. Әрләшергә, боҙолошорға ярамай. Рамадан айында эшләгән яҡшылыҡтарҙан йәннәт ишегенә асҡыстар яһала. Шуға күп итеп асҡыс йыйып ҡалырға кәрәк. Әсәй, һиңә һыу һибешһәм, яҡшы эш тип һаналамы? Әлбиттә, улым. Афарин, Батыр. Йәннәт ишегенең беренсе асҡысын алдың. Атай! Әсәй! Мин ҡунаҡтар алып килдем. Миңә тағы бер асҡыс биреләме? Әлбиттә, улым. Әссәләмәғәләйкүм, күршеләр. Үтегеҙ, ифтарға рәхим итегеҙ. Вәғәләйкүм әссәләм. Атай, ифтар нимә була? Ифтар, улым, урадала ҡояш байығас ашала торған ризыҡ ул. Көнө буйына асыҡтыҡ, һыуһаныҡ, аштың, һыуҙың ҡәҙерен нығыраҡ аңланыҡ. Аллаһының биргән ризығына шөкөр итәбеҙ. Ифтарҙа ауыҙ асабыҙ. Ауыҙ асып ултырған өсөн тағы бер асҡыс алам. Батыр, ауыҙыңды асып себен алып ултыраһыңмы әллә? Атайым, ауыҙ асабыҙ тине бит. Вәт? Ауыҙ асыу ашауҙы аңлата, Батыр улым. Атай, ҡайҙа бараһың? Мәсеткә барам, улым. Мин дә һинең менән барам әле.
Бик яхшы, улым. Әйдә. Рамадан айында һәр мусулман Кадир кисен көтә. Кадир кисенең касан булганын беркем дә белмәй. Рамадан айының һәр төнендә уга әзер булырга тырышып, тагы ла күбрәк намаз укыйбыз, дуга кылабыз. Был төндә теләгән бөтә теләктәр кабул була. Охо, теләктәр кабул була. Теләктәремде алдан уйлап әзерләй торайым әле. Атай, мине мәсеткә тагы алып килерһеңме? Әлбиттә, улым. Мәсеткә йөрү бик саваплы эш. Һин тагы бер яннәт асқысы алдың бит әле. Шәп! Апай, былай күңелле булды. Ибетәй, һиңә нисек? Миңә лә оҡшаны. Әмилдә апай! Батыр, был бит Кадир кисе. Тиҙерәк теләк теләп ҡалайыҡ. Мин йәнәттең бөтә асҡыстарын йыйып алырға теләйем. Атайым, әсәйем менән бергәләп хажға барһаҡ ине. Ҡибланы, Ҡағбатулланы үҙ күҙҙәрем менән күрһәм ине. Ой, матур, ҡалай матур. Рамадан, Рамадан, урада тотабыҙ, көндөҙ ризыҡтан тыйылабыҙ. Кисен ифтарға йыйылабыҙ. Рамадан, Рамадан, урада тотабыҙ, изге матур эштәр ҡылабыҙ. Ожмахас ҡыстары йыябыҙ, изге матур эштәр ҡылабыҙ. Ожмахас ҡыстары